ви рекьера хайибуруз хиялар хьиз къуй вун кьакьан. Жавнубуруз, кьейибуруз ви даим тӀал Афганистан. Кьисметдини мурадри зун гьуьлерикай хвена яман. Зи мурад тир садра акун дидедин яр. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, мугьманар! 23 лагьай февралдиз чи уьлкведа Ватан хуьзвайбурун югъ яз чи гьукуматди сувар къейдзава. 1918 лагьай йисалай 1993 лагьай йисалди и суварин тӀварар гьар жуьреда лугьуз хьана. 1993 лагьай йисалай адаз Ватан хуьзвайбурун югъ лугьузва. И суварин йикъан тӀварар гьикьван дегиш хьанатӀани, идалди чи гьунарлу яракьлу къуватрин тарихдин девирар дегиш жедач. Россиядин яракьлу къуватрин игитвилин вири тарихди абур Ватан хуьнин парадай чпин пак буржидиз ян тагана вафалу тирди инанмишардай тегьерда къалурзава. Ватан хуьн ва адаз намуслувилелди къуллугъ авун им гьар са веледдин виридалайни важиблу буржи я. Ватанпересвал, им хайи уьлкведихъ авай кӀанивал, вафалувал къалурун, адан итижар патал къуллугъ авун ва герек атайтӀа чанни къурбанд ийиз гьазур хьун я. И важиблу буржидиз вафалу рухваяр, рушар чахъ гзаф ава. И кар абуру тарихдин гьар са девирда Ватан кӀеве гьатайла, хайи кӀвал, къул, чил, чапхунчийрикай хуьдай гьар сеферда аспатна. Иллаки Ватандин ЧӀехи дяведин йисара. Чи рикӀел Афганистанда женг чӀугур аскеррин дирибашвилерни алама. Гъилевай йисуз Афганистандай а уьлкведин тӀалабуналди интернациональный буржи тамамариз аниз рекье тур чи кьушундин частар акъуддалай инихъ 33 йис тамам хьанва. Чи ветеранрин пак адетар давамаруналди, алай аямдин Ватан хуьзвайбуру чпин аскервилин устадвал хъсанарзава. Гьар са рекье ва гьакӀ международный терроризмдихъ галаз женг чӀугуналди чпин вилик эцигзавай везифаяр уьтквемвилелди кьилиз акъудзава. Гьуьрметлубур, чна къе квез виридаз, яракьлу къуватрин, и Ватандин ЧӀехи дяведин ветеранриз, аскервилин частара къуллугъзавай ва зегьмет чӀугвазвай виридаз Ватан хуьзвайбурун югъ мубаракзава. Чаз квехъ виридахъ мягькем сагъламвал, ислягьвал, хизанрани бахт ва берекат хьунухь кӀанзава. Гьуьрметлу юлдашар, вафалу чешнелу хизанар Ватандин дамах я. Хизандин къене ва хуьруьн къене вичиз гьуьрмет авай, хуьруьхъ кӀвалихъ рикӀ кузвай, жезвай вири мярекатра иштиракзавай, вичин пай кутазвай, МВД-дин полковник, инсанвилин, гьахълувилин, дуствилин женгина ктабдин сагьиб Масуб Мавлудовичаз гаф гузва. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, сад лагьайди, за квез мубаракзава алукьзавай сувар, День защитников Отечества. И сувар арадиз акъатнавайди 23 лагьай февралдиз, 1918 лагьай йисан. Квез чизва, Первая мировая война физвай тир. Царский режим иляна хьанва, Октябрьский революция гъалиб хьана. Ну, ятӀани Германия войскаяр физва Москва галай патахъ, абур акъвазарна кӀанзава. Абур акъвазарун патал советский власти арадал гъанвайди я и рабоче-крестьянский армия. Ну, ахпа мирный договор туькӀуьрна немсерихъ галаз, и абуру дяве авур туш абурухъ, немсерихъ галаз. Рабоче-крестьянский армия хьанмазди са кьадар царский армиядин генералар атайди я И цӀийиз арадал акъатнавай армиядиз. Бязибур катна. Хъфена Европадиз, Америкадиз, маса чкайриз, бязибур акъвазна башламишна дяве ийиз. ЦӀийиз хьанвай властдихъ галаз. Заз хъи рахаз кӀанзава только чи лезги рухвайрикай. Гьа армия, рабоче-крестьянская армия арадал хьанмазни, лезги гадаяр гьабурун жергейриз физ башламишайди. Гьабурун арада хьанва чи лезги рухваяр: Абилов, Магьмуд Абилов, Кулиев, Заманов. Ибур рядовойяр яз гьахьна къуллугъиз яру армиядиз. Ахпа Ватандин ЧӀехи дяведа абур кьве кас хьана генералар. Сад Абилов я Магьмуд, ам Кусарский районда я, муькуь Кулиев я Якьуб, ам язва Къурушрин хуьряй, Докузпаринский районда. Заманов полковник тир, командир дивизии тир, ам Докузпаринский райондин МискӀинжа хуьряй я. Дагъустанда Ватандин ЧӀехи дяведин вахтунда кьве генерал хьанвайди. Гьабур кьведни чи лезги хваяр я. Гьабурун подвигар отмечать авунва Сталина, верховный главнокомандующийди вичин приказра. Кулиев Сталинградский битва фидай вахтунда залан хер хьана, хтахна Ташкентдин госпиталдиз, гьана гьам регьметдиз фена. Абиловаз къачунвай, Абилова дивизиядиз бахшна, отмечать авун патал салютар ганвайди Москвада са шумуд сеферда. ГьакӀ полковник Заманов, гьамни тир командир дивизии. Гьадан гьуьрметдизни ганвайди я салютар. Ибуруз ганвайди я полководческий орденар. Орден Суворова, Кутузова, Богдана Хмельницкого, ибур ихьтин еке къимет авай орденар я. Заманов дяве куьтягь хьана хтана, адак хьана военный комиссар Буйнакске шегьерда, ахпа Махачкъалада, ахпа Республики Дагестан военный комиссар. Абилова къуллугъ хъувурди я армияда, командир дивизии яз, ахпа ам регьметдиз фена. Лагьана кӀанда, дяведин вахтунда жергейра Красный армиядин гзаф хьанвайди лезги офицерар. Чи хуьряй къачуна хьи, чи Макьарин хуьр са вачӀа хуьр я. Набиев Мустафа, гьа тӀварцӀиз чи хуьре куьче ава. Амма артиллериядин батареядин командир тир. Гьада орденар, са шумуд орден, гьадаз Кутузован орден ава, са шумуд орден гана адаз а вахтунда. Документар Герой Советского Союза гун патал ракъурна Москвадиз, вуч ятӀани адаз кьисмет хьанач а звание. И кӀвалахрин патахъ са шумудра кхьейди я газетриз, ктабризни акъатнавайди я ам. Ну, ятӀани ганач адаз, кьисмет хьанач. Хтана армиядай, адак Кьурагь райондин военный комиссар хьана, ахпа Табасаранский райондин комиссар хьана, ахпа Дербент шегьердин. Ам регьметдиз фена. Ихьтин офицерар гзаф ава. Лезгияр. Рядовойяр, кьве офицер хьи чи хьана Герой Советского Союза. Валентин Эмиров, лётчик, и Эсед Салихов. Эсед Салихов КӀирийрин хуьряй я, ам командир батальона тир. Валентин Эмиров язва Ахцегьрин хуьряй. Вири лезгийриз дяведин вахтунда хьанва. Вири хьанва и чи Дагъустандин вад Герой Советского Союза. Лезги халкьдиз и армиядин служба квез лагьана кӀанда кьазвай. Чаз галаз илимни кьазвай. Лезгияр гзаф алимар авайди я. Лезгийри зегьмет чӀугваз нафтӀадин бурура, сельское хозяйство, хуьруьн майишатда, ахпа строительствояр, ну, лезги зегьмет чӀугуна вичиз са кӀус фу недай пул къазанмишдай инсанрик я михьивилелди. Лезги исятдани за хабар кьурла военный комиссардивай, лезги гадаяр военный училищейриз физва кӀелиз. Дуьз кӀвалах, за чи хуьруьн гадайрини кӀелзава са шумуд чида. Вири чидач заз гьикьван аватӀа, но са шумуд кас заз лишни чида кӀелзавайди. Дуьз кӀвалах ийизва. Военный училище куьтягьайла, сад лагьайди хкатзава офицер, кьвед лагьайди чи ватан хуьда, чи лезги халкь хуьда, чи Лезгистан хуьда, хъсан зарплата жеда, кӀвал-югъ жеда, пенсиядиз фейила хъсан пенсия жеда. Гьавиляй и кӀвалах давамарна кӀанда лезги жегьилриз, фейитӀа хъсан я военный училищейриз. Лезги халкьдиз гзаф авайди я генералар. Заз 31 касдин фамилия чида. Лезги генералри. За чин тавурна, вот и мукьвара шаз килигайла телевизордиз, Касумкентский телевидениедиз, са генерал, Гъитер хуьряй ава. А тӀвар зи рикӀел аламач. Вот, адакай чаз хабар авачир. Ма, ада вичи пул гана, иниз концертар кьурна Яран сувариз, да. И Гъитериз. Гьахьтин чин тийизвайбур гзаф ава. Ну, заз 31 касдин фамилия. Лезгияр генералар хьанвайди я Турцияда. Генерал-маршалдай звание авай тир. Лезги хьанвайди гьана. А тӀвар тир Махмед Насим. Махмед Насим. И, так, царский армияда лезгияр хьанвайди я абур генералар. Али Султан Ахтынский, Араблинский Балакиши, Араблинский, Агъадалла Араблинский, ам гьадаз ганвай чил я, пенсиядиз фейила, гьа тӀвар гана. Дербентда гьа тӀварцӀихъ куьче ава. Куткашинский Исмаил, Зулфукар Гасан Газанфарович. Кьуд генерал, ибур за чидайбур, мумкин, мадни хьун. 24, 25 генерал ава и Советский Союздин, и Россиядин лезгийриз. Маса халкьариз, за квез сразу лугьуда, чи Дагъустанда авай маса халкьариз икьван генералар авай туш. Генералар Кавказда, Северный Кавказда гзаф ава осетинриз, гьабуруз героярни гзаф ава чалай. Гьабурал атайла лезгийриз. Чаз ава герояр, герояр, давай герояр шикиларни кьурун за квез. Ингье герой Араз Алиев. Герой Гьасрет Алиев. Герой Советского Союза Мирза Валиев. Эсед Салихов. Валентин Эмиров, лётчик. Так. И Радим Халиков, им Герой России я, им чи районда авай са герой. Кьурагь районда аваз пуд герой, кьвед абурукай яз КӀирида, садни и Цилинга. Ахпа ма чаз хизанар ава, генералри. Генералрин хизанар ава. Лезгинцев. Лезгинцев, ам халис тӀвар Мегьамед тир, Штулрин хуьряй тир ма, Гусейнов. Ам ада гражданский дяве вахтунда революционер хьана, Ленинахъ галаз кӀвалахур кас я ма. Ада са гада адмирал я, кьве гада мад контр-адмирал я. Вуч я ма? Начальник финансового управления чӀехи тир Красной Армиядин. Репрессияр хьана, амма яни кьена. Ахпа суд хьана, ам чкадал хкун хьана. Чаз Сергей Меликов, кьве стха. генералар я, абуру дах полковник тир, командир полка. Хтул, это, аяларни абурун военный училищера аваз, шикилар авайди я, гьабурни офицерар я. Шайдаев хизанар, ван тад квез Цмурла, кьве стха генералар я. За Москвада кӀелдайла, ана институт ахъаймай тир МВД-ди, и по подготовке руководящих кадров МВД Советского Союза. Ана кӀелдайла, гьа институт арадиз гъанвай Шайдаев я, Гьажи Къурбан. Ахпа Федорчук хьана ам са тахсирни квачиз кӀвалахал яна. Федорчук министр тир МВД-ди. Ана кӀвалахзавай офицерри, полковникри, кӀвалахзавай преподавателри, доктор наукри, профессорри, вирида гьадаз гьуьрмет ийизвай. Гьахьтин кас тир ам. Гьахьтин гьуьрмет къазанмишна вичи ийизвай михьи кӀвалахрилай, чирвилелди. Гьахьтин лезги намус хвена ада. И генералрин шикилар къалурзава за квез, на, вири за гвач. На. Балаев Фарид, генерал. Так, Самурский генерал туш, Самурскийни гражданский дяведин вахтунда Нажмудин Гоцинский лугьуз аварец авай тир. Гьада Советский Союздиз акси дяве тухуз хьана. Гьам вичи чкадал ацукьарун патал Нажмудин Самурский хьана. Им как бы военный комиссар. Исятда им кьацӀурун патал Нажмудин Самурский кхьизва, ктабра, печатда кхьизва, бес ида тахсир квачиз авария са хуьре абур яна кьена лугьуз. Чи лезги хци телевизорда за яб гана адаз, кхьена опровержение. Автоматда маса кас яна кьин, автоматда винтовкаяр авай тир вахтунда. ЦӀай хъувун патал, кьин патал маса приказ гузвайди командир я. Комиссарди приказ гузвайди туш. Ахпа гьакӀ хьайила дуьз туш, абуру кьацӀурзава гьа лезги, ам лезги яз акурла кьацӀурзава. Им хьанвайди первый председатель ВЦИК хьана, валда ахпа первый секретарь хьана обком, Дагестанский обком КПСС. Лагьана кӀанда, им сад лагьай президент Республики Дагестан. Алай вахтунда лезги я Сергей Меликов. Им чи известный Кахриманов Мугьуьдин. Им Шамил Асланов. Боттихда дявеяр башламиш хьайила, им интербригададин кьиле авай тир. Махачкъаладин мэрди тестикьарна им интербригада лагьана кхьена, 1500 ким са дивизия хьиз я. 1500 квай, кас квайди гъилик. Идаз кхьенвай рапортар кӀелна за, литература заз. Гьам гьа и йикъара чи кӀвализ атанва. Гьам атанва чи кӀвализ, полковник, и ФСБ полковник тир, исятда пенсияда ава. Абуруз дустар я, ма, са зур йисан къене, са кьве-пуд галаз зун гуьруьшмиш хьана, чи кӀвализ атана им. Ахпа кьве-пуд полковник атана чи кӀвале, ихтилатар хьана, яр-дуст я. Къуруш гуй, къуруш. Им Шайдаев, генерал-майор. Идакай ихтилат тавуна жедач, им Керим Керимов, генерал-полковник. И ктаб ава Лезгистан лагьана, Аким Къурбан кхьенвай профессор. Гьана кхьенва, им лезги я лагьана. Къусар райондай я. Ахпа зал бизнесменан гьалтна Москвада кӀвалахзавай. Московский высший технический училище имени Бамова куьтягьнавайди. Ахпа гьада ихтилатарзава, бес гьадан им лезги я лугьузва. Им тир центрдин директор тир, Центр подготовки космонавтов Советского Союза, Гагаринар, гьабур космосдиз ракъурнавайди гьам. Им Гаджиев Тагир, Билижгуя, кларнет язавай Гьажидин стха я. Им полковник яз, командир дивизии хьана, командир дивизии звание ганвай тир генерал-майор ганачидаз, Им пенсиядиз феда Сидорчук министр тирла, Сидорчук акъудай мад кьабул хъувуна армиядиз, цӀийи кьилел комиссия фена медицинский, четин я гзаф. Мад командир дивизии хьана адакай, звание генерал гана, Юждагди ана отчётда чаз вилик йисуз, зазни теклифнавай тир, зак физ хьанач. Им Шайдаев, куь стха, им Джафаров чи зампредседатель правительства, пограничный войскайрин фейиди. Шамхалов, Къазимегьамед, Къазимагомедов Нариман, МЧС-дин чӀехиди Дагъустандин. Ну, короче, гзаф ибур вахт физва ман. Вири мад лугьун за квез, 31 генерал. Ну, лезгийрин, лезгияр хуьн патал еке зегьмет чӀугунвай чи первый полководец язва и кас. Гьуьрметлу юлдашар, им кӀеледайбуруз чир хьана кӀанзава. Школада, лап детский саддамаз, ида гъвечӀи биография, шикил аялриз къалурна чирна кӀанзава. Им язва Гьажи Давуд. Чи чилел куь гъавурда чна, Исмаил муаллим алазва, и чилел, и лезги чилел секинвал хьайи туш са вахтундани. Им дяве авай тир. И чил гагь арабри гъиле, гагь монголри, гагь туьрквери, гагь персиди къачуз, иди гъиле, ад гъиле лезги халкь азаб аквадай тир. Им чукурнавайди чи чилел, Ирандин пачагь кукӀварнина. Идаз куьмек гана и къунши халкьари чи Дагъустандин, даргийри, лакри чукурна. ГьакӀ хьайила, ихьтинбуруз жуван халкьдин гераяр чир хьана кӀанда. Заз куьтягьиз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу хуьруьнвияр, квез генани сувар мубарак хьуй за, дуьнья ислягь хьурай, чанар сагърай. Исятда заз гаф гуз кӀанзава Масуб Мавлудовичан юлдашдиз, вичиз военный уьмуьр акунвай, гьадахъ галаз кӀуьд сура акунвай Гуьлагъа Махмудовадиз. Играми стхаяр, гьуьрметлу зи хуьруьнвияр, районэгьлияр ва гьакӀ чи чӀехи ватанэгьлияр. Квез виридаз и лугьузвай Ватан хуьдай йикъан сувар мубаракрай. Куь кӀвалера бахт, берекат хьурай, ислягьвал хьурай. Я Аллагь, дуьньядал дявеяр савайдини тахьурай, чи чилел гьамиша ислягьвал хьурай. Чи жегьилри са вахтундани гъилел яракь эцигна, инсандихъ галаз дяве чӀугвадай са моментни тахьурай, я Аллагь. Эгер дяве хьана, чи хайи чил, багьа, виридалай хъсан чилер, гзаф чкайра чи чилер хьанвайди я, такур чилер амач, степарни кьуна, тайгаярни кьуна, гьар жуьре чилер кьуна. Виридалай хъсан чил чиди я. Чи чилик чи чӀехи, чи полководец Гьажи Давуда вичин кьушундин иви кужумнавай чил я. Чи халкь обязан я чил хуьз. Я Аллагь, чи чилел садани нефс ахъа тавурай. Эгер акъатна хьайитӀа, гьахьтин хиял аваз чи чилел къведай кас хьайитӀа, чаз хъсан гьабуруз чи чил хуьдай, чи бубадин кӀвал хуьдай, хайи дидедин чӀал хуьдай, игит, кьегьал рушарни хьурай чаз гадаярни. Аллагьди хуьрай куьн вири сагърай, зи играми. Шиир «Ватандин хва», кӀелда Магомедова Талинади. «Ватандин хва». Къугъвазва гар, пара пай гар, шад хабар гваз гатфарин, цуьквер вине чкӀерин хар, йифиз къуьн марфарин. Билбилрин ван, жегьилрин ван, яб акализ ширин тир. Атай чӀавуз рикӀиз жуван гьиссер къвезвай дерин тир. Ватандин хва, ватандин хва, хайи чилиз вафалу, гьунугъ патал вунни мукьва, зегьмет чӀугур сафалу. Диде ватан хуьз гьамиша гьазур хьухь, чан рухваяр. Ватан патал чан багъиша, азиз вахар, стхаяр. Мани «Ватан» тамамарда Межидова Зубейдади. жез игит чи рикӀериз къудрат гузва, цуьк акъудай къуншахьизин макан я вун зин. Ви рухвайри абур хайи ватан я вун, зи Дагъустан. Цуьк акъудай къуншахьизин макан я вун зин. Ви рухвайри абур хайи ватан я вун, зи Дагъустан. И дуьньядин гьар са пипӀе вакай суьгьбет физва, Ватан. Дуствилин гьисс аваз рикӀе, мани абад хьухь, Дагъустан. Цуьк акъудай къуншахьизин макан я вун зин. Ви рухвайри абур хайи ватан я вун, зи Дагъустан. Цуьк акъудай къуншахьизин макан я вун зин. Ви рухвайри абур хайи ватан я вун, зи Дагъустан. Цуьк акъудай къуншахьизин макан я вун зин. Ви рухвайри абур хайи ватан я вун, зи Дагъустан. Цуьк акъудай къуншахьизин макан я вун зин. Ви рухвайри абур хайи ватан я вун, зи Дагъустан. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз хуьруьн кӀвалин гьуьрметзавай хъсан хизандин иеси, Чечен Республикада женгинин гьерекатра аскервилин буржи тамамарай подполковник полиции Гамзатов Къарибаз. Чан сагърай, дуьнья ислягь хьуй, виридан кӀвале шадвилер хьурай. Къе чна ина чи мероприятие я 23 лагьай февраль, февральдин. Балаяр, квез генани мубаракрай, чан сагъ хьурай квез, куьне служитьдайла хъсанди служитьна, хтана, чи диде-бубайрин кьил хкажна къекъведай кьегьал рухваяр хьурай квекай. Ахпа заз мад лугьуз кӀанзава, ина чна мукьвара генани ам авунвай тир, 33 йис хьана вывод войск из Афганистана. Заз жуваз кӀанзавай тир, атӀа жув жегьил вахтунда армиядиз фидайлани, фейилани, жуваз Афганистанда служитьиз. Зун са шумуд сеферда заявленияр кхьена, гьа служитьдай вахтунда зун фена Афганистандиз служитьиз кӀанзавай тир. Вучиз лагьайтӀа за гьана гьа вахтунда дяве авай. Чи 600 агъзур солдат, офицерри гьа вахтунда 10 йисан къене гьана дяведа хьана. Гзаф инсанар, кьейибурни ава, геройяр хьана 150 герой Афганистана ава чаз къенин юкъуз. Мад за квез лугьун, за жува служитьайди я группа советских войск Германии лугьуз, виликдай чи гьукуматдин солдатар авай тир 40 гьукуматда. 40 гьукуматда. За жува служитьайди я ана группа советских войск Германии лугьуз, кьве йисуз служитьна хтайди я. Хтана ахпа зун школа МВД лугьуз, аман заз хкведайла направление гана кӀелзавай чкада, зун хъсандиз за жува служитьна акурла, заз гьабуруз, зун жув тухвана за гьахьтин къайдада, гьабуруз бегенмишдайвал, заз ибуру гана направление высшая школа МВД лугьуз. В 88-м году я поступил в высшее учебное заведение, Уфимская высшая школа МВД СССР лугьузвай тир гьа вахтунда. Вот в 92-м году окончил, и сразу зун фена гьа вахтунда, в 93-м году чи гьукуматда, чи Россияда уже, Россияда создаватьнавай тир специальный отряд быстрого реагирования лугьуз при шестом управлении. Зун гьана кӀвалахайди. Зун начальник отделения специального отряда быстрого реагирования. Ранение, кьве ранение хьана заз по ходу службы. Ахпа къенин юкъуз зи аялрикай сада кӀелна куьтягьнава, старший лейтенант я, сад кӀелзава, пятый курс заканчивает в этом году, он тоже военный. Кьве военный заз кьегьал рухваяр авай. Генани квез виридаз мубаракрай, чан сагъвал гурай, вири кӀвале жедайбур гьа ихьтин шад хабарар хьурай, шад межлисар хьурай, балаяр, куь кьиле, и куь рагъ, квез кӀандайвал яшамиш жедайвал хьурай, чан сагърай. Исятда чаз шиир кӀелда Каибова Фатимади. Сегодня праздник ваш, мужчины. Мы славим мужество и честь. Страны опора, гордость, сила, всех качеств нам не перечесть. Стальной характер, смелость, вера, нельзя сломить вас на пути. Любовь и верность до предела, возможность сто дорог пройти. Желаем вам больших открытий и тёплых долгожданных встреч, счастливых, радостных событий, свой дом, свою семью беречь. Пусть люди близкие вас окружают и дарят вам улыбки и внимание. Пусть на работе вас коллеги уважают. Успехов вам, взаимопонимания. С днём 23 февраля вас поздравляем! Для вас сегодня лучшие подарки. Добра, благополучия желаем. Пусть впечатления сегодня будут ярким. Вишералди чи жегьил чанар пуч хьайидини, цӀудралди кьегьалриз игитвилин тӀварар гайидини, гзафбур инвалидар яз хтайдини рикӀелай алудна кӀандач. Афгъандин тӀал пудай кьел хьиз чи дамарра ама. Чи райондай Афгъанистандин дяведа 84 касди иштиракна, абурукай кьуд кас игитвилелди телеф хьана. А вакъиа абуру иштиракай ксари хьиз садани рикӀел хкидач. Къе чи мярекатдиз Афгъанистандин аскервилин буржи кьилиз акъудай Малаев Милгьаждин, Эфендиев Шагьабудин атанва. Нубатдин гаф, гьуьрметлубур, чна квез гузва. Эфендиев Шагьабудин Дербентский райондин Билиждин хуьряй чаз и сувар мубаракиз атанва. Ша, буюр. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и къенин организаторриз, къенин мероприятие лап, лап лайихлу кьиле авай кӀвалахариз, куьне кӀелзавай жегьилриз воспитание, патриотическое воспитание гуз инал махсус къад лагьайвал, Гьажи Давудлай начинать на самый эхир чи лезги генерал Гьажиевдал куьтягьна, баркалла лугьуз кӀанзава на махсус къадиз, икӀ глубоко историяда гъавурда аваз и квез передавать ийида. ГьакӀ хьайила за инал ацукьнавай гадайриз, вирибуруз алукьзавай 29 лагьай февраль мубаракиз кӀанзава. Инал алай чи жегьилриз лугьуз кӀанзава, куь отличная учёба, отличное поведение, это самый багьа подарок я куь муаллимризни, куь хуьруьнбурузни, куь кӀвале авай диде-бубайризни. Чухсагъул, чан сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, къенин югъ виридаз мубаракрай, чан сагъвал гурай виридаз. Афгъанистандиз зун гьикӀ акъатнатӀа, гьа виридаз хьиз повестка атана фейиди зун Кьасумхуьрел. Кьасумхуьрелай зун фена Махачкъаладиз. Махачкъаладай чун садан сят гьиз тухудатӀа, фена чун Батайский лугьудай шегьердиз. Батайский лугьудай шегьер чун формаяр алукӀна, гьана чун акъатда Новороссийскдиз, учебкадиз. Учебкада пуд вацра къене гьана хьана учебкада гьазурвал акуна чна. Экуьнни яда, автомат гьикӀ ядатӀа, машинда гьикӀ ядатӀа, например, гьикӀ зарядитьдатӀа, например, гьикӀ разрядитьдатӀа, вири чаз гьана пуд вацра къене гзаф четинвал акурди я гьа учебкада. Гьа учебкада аватӀани чаз куьтягь жедалди учебка кьве, где-то са пуд неделя юкъуз лугьудай са касни хьайи туш. Афгъанистандиз физвайди я, ва гьиниз физвайди я, ва хабар кьуна жаваб гудай касни авай туш. Ахпа са пуд неделя чаз чир хьана чун Афгъанистандиз тухузвайди. Гьана гьазурна тухудайвал хьайи вахтунда дулу галай инсанри атана чпи аялар туна гьана сержантар яз, амукьайди ман гзаф инсанар сержантар яз. Амма абур ихьтин кесиб халкь, дулудихъ кас галачирбур вири фейиди я, тухвай чун Ташкентдиз, Ташкентдай чун тухвана Кабулдиз. Кабулдиз акъат хьана чун, Кабулда призывной пунктуна гила са кьве неделя хьана, гьана расформироваться я, мад инал алай касди тапарар жедач, гьана гьар юкъуз та Газни, та Герат, та Шиндан, та гьана шегьерар авайди я, тухузвайди я, ахпа са кьве, ну, гила са неделя хьана чун призывной пунктуна, ахпа са 200 солдат чун акъвазарна, резко построение авуна, сразу строиться гана команда, лагьана, десантно-штурмовой бригададиз желающияр авани лагьана. Гьавайдини кичӀезвай тир гзаф куьре. Захъ каждый заян гъил, зи рикӀ алай тир инамаз, физ, викӀегьвал инал авай тир фидалдини. Ахпа за гьана служить, ахпа гила са муьжуьд кас, 10 кас хкана, 200 касакай 10 кас. Физ кӀанзавай туш ба? Добровольцы. Ахпа чна йифиз са 11-даз акьадар кьве вертолётда, йифиз са 11-даз акьадар чун фида, короче, физвай гьиниз физвай садани чизвай туш. Фида чун город Гардездиз, 56-я десантно-штурмовая бригада лугьуз, гьаниз акъатда зун. Гьаниз акъат хьана, гьана зун гила учебкада амаз водитель тир. Фена гьаниз гила гергъарав ведача, гила хъан хьайитӀа ама лап геждал жеда. Ахпа фена гьа са гила са кьве неделя гьакӀ я вахтунда, ахпа уже вукӀун дакӀун фена кӀанзавай колонна, аниз боевые действия участвовать кӀанзавай, хьана хьайитӀа, ваз офицерни даже уважать ийизвай туш. Вахкуз даже офицерарни рахазвай туш. Вот сразу вуч акунал вахкалай гадар, ты что видел, да, давай, короче, молчи, вот гьакӀ оборвать мана, вукӀун дакӀун фена кӀанзавай. Гьа первый фейи, зун фена город Гардез, да, Кабулдиз фейи, гьа первый фейи, пуд касдал чи чахъ галай взводдавай гадарна хирер. Гьана са грузинди хур янава, ахпа са азербайжанди кӀвач яна, ахпа са узбекди гъил яна. Первый фейи хьун. ГьакӀа физ гьана зи кӀвалах гьам тир ман. Бес жезвач, например, боеприпасар фена за хкизвай тир Кабулда. Хайратондиз фин патал гила 700 километр авай тир. Гьана постоянно обстрел авай тир. ВукӀунза-дакӀунза фена гьана оружие хкизва, гьана боеприпасар тир, гьана гъуьрер хкизва, чи кӀвалах гьахьтин тир. ГьакӀ до конца служить авуна, гила виридал хирер жедай туш, кьисмет хьанач, за до конца жуван интернациональный долг кьилиз акъудна, гьана хтайди я зун. Ну, акъвазнавай жегьилриз гила гьахьтин кӀвалахар такурай, дявеяр такурай садазни, акъвазнавайбур вири ихьтин шадвилин межлисар хьурай, дуьз рекье хьурай, дяве лугьудай ихьтин къал-макъал чаз мад вун татурай, квез чан сагъвал гурай, квез къенин сувар мубаракрай, алукьзавай сувар виридахъ рикӀевай хъсанбуруз рехъ гайирай квез. Сагърай! Исятда Афганистан мани тамамарда Ашурбеков Фазил. Ви рекьера хайибуруз хиялар хьиз къуй вун кьакьан. Жанлубуруз, кьейибуруз ви даим тӀа Афганистан. Исметдин мурадриз зун гьуьлерикай хвена я ман. Зи мурад тир садра акун дидедин яр, хайи ватан. Зун ви хва туш, Афганистан, захъ ава зи диде ватан. АкӀ ятӀани за ви вилик хци буржи давамарда, Афганистан, Афганистан. Ви мурадрик хьана жегьил, вун зи рикӀе давамарда, Афганистан, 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 Афганистан. Дагъдин гитӀи, жегьили вири, ви ракӀарив къецел сефи. РикӀикай зи, рикӀин иви, харж ийиз зи уьмуьр жегьил. Ви накъвари гъамлу макан, кума хьиз зи пара дустар. Зи рикӀикай Афгъанистан, хуьх абурун секина хва, зун ви хва туш, Афгъанистан, захъ ава зи диде ватан. АкӀ ятӀани за ви вилик хци буржи тамамарна, Афгъанистан, Афгъанистан. АкӀ ятӀани за ви вилик хци буржи тамамарна, Афгъанистан, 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 Афгъанистан. Вичи 40 йисалай виниз чи аялриз чирвилер ва тербия гайи тарихдин муаллим, алай вахтунда яшдин пенсияда авай Исмаил Абдукеримовичаз гаф гузва. Чухсагъул гуз куьне, заз чуьнбахъ квез, Леса, Гуьлфирузиз чухсагъул гуз, чи аялар гьазурна, чи мярекат тешкилна, куь чан сагъ хьуй, квехъ гележегда галкӀна хьуй, булах. Кьвед лагьайди, конечно, къенин югъ ватан хуьзвай инсанриз талукь авай мярекат я. За са гъвечӀи хьтин экскурс, ну, са ихьтин, зун история муаллим хьуниз килигна, за чир гьалда и яракьлу къуватар гьикӀ арадал атанатӀа Россиядин гьукуматди. Чна основной акцент гьакӀ авун кӀанда. Ну, кьуран асирда, яни средневековьеда ма, 14 лагьай, 15 лагьай векра вообще Россиядин, алай девирда Россиядин чилер хуьзвай тир ихьтин народное ополчение, дворянское ополчение, ихьтин регулярный армия авай тушир. Первый ихьтин попытка регулярной армии создавать лагьана авур ещё Иван Грозный, Иван Четвёртый. Значит, Московское княжество арадал атайла кьулухъди, ада яваш-явашди создавать авуна централизованное управление армией. А так дворянское ополчение, гьакӀ народное ополчение, абур ушли на второстепенный план и башламишна разработка ийиз и современный, ну, я имею в виду, армия, халис армиядин бине эцигна. Ахпа гьар бинедаллаз создавать авуна, значит, стрельцы, абуру везифа тир южный границаяр хуьн къецепатай абурукай. Адалай гъайри, западдани, ещё Иван Грозный рикӀел аламачни, 1548, 1864 лагьай йисара Ливонская война авай тир, гьана атӀа полякар, финнар, ну, западдай, в том числе германский абурни, и кӀанзавай кьаз территория. Ну, за лугьуз кӀанзава хьи, дугъриданни гьа патриотический дух Урусатдин халкьдикай, гьабур себеб яз Россиядикай, яни Урусатдикай гьа девирда чи гьукуматди садвал и аслу туширвал хуьз. Особенно лагьана кӀанда, гьа военный рекьяй тухузвай реформайрикай. Ну, сад лагьай, ну, Иван Грозный девирда, кьвед лагьай ихьтин радикальный дегишвилер турди вооруженийра Пётр Первыйди. Пётр Первыйди 18 лагьай векда создавать авуна регулярный часть. Семёновский, Преображенский полкар, гьабур действительно 715 лагьай йисуз разрабатывать авуна уставар, и полевой устав, боевые уставы, 15-16 годы, 715-16 годы. Ахпа яваш-явашди создавать ийиз хьана армия, причём артиллерия, пушечная артиллерия, гьа девирда арадал. А гьакьван чӀавалди основной яракь тир гъиле топурар, турар, копьёяр, и цӀимерукар, ихьтинбур тир, но уже артиллерия поступать хьана уже Пётр Первый девирда. Ну, дальнейший, гележегда Россияда армия, армия, реформаяр тухуз хьана. Себебни гьабуру реформаяр тухуни. Сад лагьайди, допустим, и серьёзный удар, Крымская война 53-56 годов 19 века, ну, гьа войнада акуна неподготовленность ведения боя, ну, в современных условиях, ну, урусдалди хьуз. Ахпа гьаниз килигна башламишна реформаяр тухуз 60-е, 70-е годы, комплектование, эгер виликдай Иван Грозный, рекрутский набор, определённое число, количество дворов выставлял одного воина на коне. Абур рекрут, абур упразднить и создавать, ну, всесословие, все, независимо от сословия, крестьянин, дворянин, там, всесословные армии создавать. Дальше, мад гьихьтин ам хьана, ну, русско-японская война, 1904-5 год, аялриз историяда чир хьана гьамани, гьа вахтундани показала неподготовленность российской армии к ведению современных боевых действий. Мад башламишна, значит, реформаяр кьиле тухуз, и 1907-1917 лагьай йисара активный къайдада тухуз хьана реформаяр. Ну, уже квез чизвайди, 14 лагьай йисуз Первая мировая война башламишна, Россия тир иштиракчи гьа войнада. Чем закончилась, да, яни 17 лагьай йисуз революция башламишна февралдиз, февральская буржуазная революция, ахпа октябрь, октябрьская революция хьана 17 лагьай йисуз. И 18 лагьай йисуз совет власть кьур-мукьув гъиле. А контрреволюцияди башламишна элкъвена кьуна задушить молодой советский республики. И обычно чна лугьузва февральские дни, 23 лагьай число за основу къачуна, 23 лагьай февраль язва день Совета девирда кӀелна создание Красной Армии военно-морского флота, а вообще-то ам февралдин, январдин эхирдиз создавать авунвайди части Красной, рабоче-крестьянской Красной Армии, РКК. Ахпа башламишна действительно подготовить ийиз халис ватан хуьдай инсанар, ватан хуьдай армия и, значит, внутренней контрреволюциядихъ галазни, и къецепатай интервентдихъ галаз алакьна дяве тухуз, гъалибвал къачуна и гьа цӀаяра микӀетдиз экъечӀна. Ну, дуьнья секин туш, девир вичин, абур всегда задачаяр, вичин месэлаяр. И 30 лагьай йисара, особенно 33 лагьай йисуз Гитлер Германия кьилиз атайла кьулухъди, а девирда Версальская система лугьузвайди, создавать, а гьадан условияр рази тушиз, Гитлер стремился аннулировать гьа условия договора и башламишна открыто гьазурвилер кьуна дяведиз. Советский Союздиз, конечно, гьа девирда ахьтин ам авачир, определённый гьазурвал хьанвачир виликда, и жезмай кьван дяве ислягь рекьерал хуьз алахъна. В частности, гьа и Риббентропа-Молотова договордикай исятда квез чизвайди историядал авай, къени гьадан основной бинеяр чир хьанач. Вот Германиядал, Польшадал вегьейла, Советский Союз вместо того, чтобы выступить на стороне Польши, ибуру атӀана Германия, Англия, Франция объявить хьана Германиядиз, а Советский Союз якобы сотрудничал. Ахпа аквазва Германия не только Польшадал, Германия Советский Союздал. Ну и трагедия, и квез чизвайди, са Дагъустанда разный данныйралди, ну, средний къачуз 140 000 кас мобилизовать фронтдиз. Гьабурукай са пай элкъвена хтай туш. 50-далай виниз геройяр хьана Дагъустандин халкьарикай. И за лугьун, зи дахни участник тир дяведин, артиллерияда служить авурди я, ина ахпа уже Дальний Востокда Япониядихъ галаз гьаниз тухвана. Ахпа 45 лагьай йисуз Москвада партийный школа куьтягьна. Хтана ина колхозда, и Бакудиз Азнефть мана кӀвалахзавай тир, гьана ама цигихьтин уполномоченный представитель по снабжению рабсилой. И чи хуьрера тухванвай лезгияр, вири, гьа и Кьурагь районда, Шенг районда, Кьасумхуьруьн вири Белиджиз гъиз, гьада рекье тваз авурди, Бакудиз авурди, тухвайди. По обеспечению рабсвязи. Хтайла ана колхозда вацӀа къуллугъар авуна, и рядовой колхозда бригадир, завферма, завсклад и председатель колхоза я. Ахьтин кӀвалахар авуна вичи буржи, исятда лично чи кӀвале даже мад са патал Сталин шикил алай, са кьвал гьа медаль алай, юкьвал благодарность, Сталин шикил алай, ихьтин медаль юкьвал, кьве кьил акьван. Гьахьтин благодарность от Верховного Главнокомандующего абурдавайди я. И дяведа намуслувилелди, и дяведа гуьгъуьна вичи инсанвилел зегьмет чӀугур кас я. Заз лугьуз кӀанзава, инал чаз акьалтзавай несилдиз, балаяр, исятдани дуьньяда гьалар акьван хъсанзавач. ГьакӀ я вахтунин къене чна вири къуватар цин кӀанда, дяведиз рехъ гана кӀандач, дяве башламишна кӀандач. Вири патарихъай футфа кутуна кӀандач, ислягь рекьерал, ислягьвилелди гьална кӀанда дяве. Дяведи даже са инсандин уьмуьр, даже весь дуьнья девлетар гудач. ГьакӀ я вахтунда жезмай чна къенин югъ чна хуьзвайди рикӀел, чтоб мад дявеяр тахьун паталди, чаз ахьтин зиллетар такун паталди. Куь балаяр чан сагъ хьуй, квехъ гележег ислягь сагъ. Шиир «Армиядиз физвай хциз». Лугьуда Мугамедханов Самира. «Армиядиз физвай хциз». Валди вад гвав ква зи рикӀик. Им чи кьведан ара я хва. Гьелбет, вахъди куда зи рикӀ. Вун бубадин арха я хва. РикӀивди хуьх авур кӀелер, ваз ватанди гузва эвер. Вун я зи кьве вилин эквер, вун зи рикӀин жигъа я хва. Ваз дидеди гана тӀанек, хкаж виниз на зи бермек. Ватан гъана виридал экв, ватан азиз, багьа я хва. Вач, жан кичи хьухь, я ви нубат, гъваш жувал са мягькем къамат. ЧӀехи ватан вал аманат, вун ватандин къала я хва. Вичи вилик жергейра аваз кӀвалахзавай, муаллимрин ва аялрин арада гьуьрмет авай, гьар са карда вилик экечӀзавай, чи школадин тербиядин хиляй, директордин заместитель Фироза Едибековнадиз гаф гузва. Чухсагъул гаф гуна. Ватанпересвилин тербияда школада еке чка кьазва. Сифте нубатди аялар жуван хайи ватан кӀан хьунин, гьа идал алаз тербияламишна кӀанда. Гьар садаз вичин хуьруьн тарих, адан лайихлу, машгьур инсанар чир хьана кӀанда. Адахъ галаз чна профилактика терроризма, профилактика правонарушений кӀвалахни кьиле тухузва. Инанмиш я, халис ватанпересди садрани законсуз кӀвалахар ийидач. Адакай террорист, миллетчи жедач. Ватандин чӀехи дяведа чи бубайри къазанмишнавай кьегьалвилер ватанпересвилин тербия гунин чешне я. Февралдин вацра чи школада жуьреба-жуьре мярекатар кьиле фенва. 1 февралдиз антифашистрин югъ, 15 лагьай февралдиз афганецрин югъ. Къе 21 лагьай февралдиз дидедин чӀаларин югъ, за квез мубаракзава гьа и югъ. 23 лагьай февралдиз, мад чаз чизвайвал, и чи защитникдин югъ я. Идалди чна аялриз аскервилин къуллугъдин важиблувал къалурзава. Эхиримжи вахтара, Масуб Мавлудовича лагьайвал, чи школада аялар аскервилин къуллугъчияр хкатдай вузрик экечӀзава. Абурун жергедай чавай Идрисован, Гусейнован, Абасован, Жемиеван, Бабаеван тӀварар кьаз жеда. Чун къе школадин жегьил аскерар галаз ихьтин мярекатдал иштирак авунихъ гзаф шад я. РикӀин сидкьидай чи школадин муаллимриз, инал ацукьнавай мярекатдал иштиракчийриз, чи хуьруьнвийриз и сувар мубарак ийиз кӀанзава. Къуй квехъ виридахъ чандин сагъвал, КӀвалахра, кӀелуна агалкьунар, кӀвале бахт-берекат хьурай. Зи гададикайни лугьуз кӀанзава заз. Зи гада военный лётчик язва, капитан, амма Дальневосточный военный округда къуллугъчивал тухузва. Къуй чи балаяр гьина аватӀани, кӀелзавайбур, кӀвалахзавайбур, вири Аллагьди хуьдайбурукай хьурай. Мани «Нальчик» тамамарда Юлчиева Аминади. Исятда чна нубатдин гаф гузва ЦӀийи Макьарин хуьруьн тренер Алиева Замираз. Чухсагъул, Леспа, гаф гуна. Зазни сифте нубатда лугьуз кӀанзава чухсагъул къенин и чи мярекат гьазурнавай кьиле чи Бахтияр стха аваз, Милес стха аваз, Вагиф стха, Фироза Эгебековнадиз чухсагъул лугьуз кӀанзава, чан сагъ хьуй. Инал чи чӀехи стхайри, халури лагьайвал, Масуб халуди хъсан лагьана ам, аялар, яб це. Лезги генералрикай, абурукай. Гьа Масуб халу дуьзвилелди вичин уьмуьр тухванвай кас я, офицер яз чун, Советский Союз амаз. Ахпа ам заслуженный пенсиядиз фена, къе чи арада ава, квез подрастающее поколениедиз, урусри лагьайвал, гьада хъсан ихтилатарни ийизва, яб гана кӀанда. Заз вуч лугьуз кӀанзава лагьайтӀа, къенин и 23 февраль ма гьикӀ хьанатӀа исторический абур чаз Исмаил муаллимдини лагьана. ЧӀехи стхайри чи, Къариб стхади, Шагьубдин стхади, Милгьаждин стхади, чи девир, чи Советский Союздин вахтун, чан хваяр, зани зи аялриз ахъайзавайди я гьанал, ма гьикӀ авай тиртӀа, гьабуруз ихьтин постоянно ихьтин хилтар ийизвайди ма. Абуруз гьа Совет Союздин вахтунда вири тухузвай тир повесткаяр хтайла. Сад-кьвед хкатзавай тир начагъбур. Гьахьтинбур жезвай ма. А зун 88 лагьай йисуз фена, 90 лагьай йисуз гьукумат чкӀидай сара хтанвайди. Германия, западная группа войск лугьузвай гьа вахтунда, ГСВГ-диз. Кьве йис служить авуна хъсан, гьабурухъ галаз, офицеррихъ галаз гьанра хьайи штаб дивизияда служить авурди за. Зун са шумуд должностдал хьана гьанани. Хъсан фена хтана, гьукумат чкӀанвай гьа вахтунда, и российский государство хьана чи. Исятда алай вахтунда, балаяр, гила гьукумат чи икӀ хъсан, амма ватан богатствояр авай чилер, чаз кьван чилер дуьньядал са гьукуматдизни авай туш. Ну, вучиз чаз кӀандайвал гила жезвач, ма вучиз лагьайтӀа чи зарплатаяр, чи пенсияр гъвечӀи я. Хъсанзавач, халкьдин винелай къалурайтӀани, на самом деле хъсанзавач. Зи стхадин аялар офицерар яз Москвада кӀвалахзава, кӀелна училищера. За аялризни лугьузвайди, кӀелай вахтунда школада сифтени-бахта, ахпа ахьтин военный училищера, муькуь МВД-дин рекьяй кӀелайтӀани, пака кӀвалахар жеда, иесияр жеда, чи лезги жегьил жаванар исятда чи российский армияда не только жегьил гадаяр, ну, рушарини гзафбур служитзава. Офицерар яз, абур яз гзафбур авайди я, дишегьлиярни. Са эркекринбур туш ма исятда армия российский. ГьакӀ хьайила заз мубарак ийиз кӀанзава, балаяр, къенин чи и югъ, 23 лагьай февраль, День защитника Отечества. Чан сагъ хьурай, квезни куь кӀелунра сифтени-бахта агалкьунар хьурай, чаз дявеяр тахьурай, ван татурай. Ну, Исмаил муаллим лагьайвал, исятда Украинадан чи братский республикайриз ма квез чизва, чан балаяр, гьикӀ аватӀа гьалар, хъсанзавач. Гьана политика я, мад рахаламиш жедач. ГьакӀ хьайила сагърай, чухсагъул, Аллагь рази хьурай. Талай виридаз. Куь ихтиярдалди зурба тир чухсагъул лугьуз кӀанзава заз къе чи мярекат тухузвай имаратдин иеси Омаров Регьимханаз. Дугъриданни, Регьимхан стха чи хуьр патал къуьн кутунвай ксарикай сад я. Гьи хийир шийир хьайитӀани, ада вичивай жедай гьуьрмет, куьмек ийизва. Къуй адахъ мягькем чандин сагъвал, кӀвалахра еке агалкьунар хьун чи мурад я. Так, Регьимхан стхадин стха, чӀехи стха Мегьарамдхуьруьн Герой Дагъустана хьанва, мубаракрай вичиз, агалкьунар хьурай. Заз лугьуз кӀанзава и мелесатаз чухсагъул. Гьи мероприятие хьайитӀани хуьре, гьар сеферда рикӀин сидкьидай, вичин хушуналди, кӀвалериз къвез, эвериз, ша лугьуз мероприятиедиз алахънавай хуьруьн аялар патиз, гьи патахъай хьайитӀани вичин вилик экечӀна, гьар сувар кьиле тухуз алахънавай мелесатаз чухсагъул, вах. Вевай балаяр сагъ хьуй, рикӀиз регьят хьуй, ваз гьамишанди хъсанвилер хьурай. Бахтияраз, Вагифаз чухсагъул квез. Гьар сувариз куьне и мероприятияр тухузвай, куь Аллагьди хуьй, я Аллагь. Чи хуьр вилик кутазвай, виридаз ашкара ийизвай. Сагъвал гурай квез, я Аллагь, рикӀиз регьят хьуй. Аллагьди хуьй. Дагъларилай нур гузвай хайи тӀарари, жагъурда вун ирид чилер, ирид ярари, цӀикьваралай таз яри вун, чан зи Кьасумхуьр, лезги чӀалан свас яри вун, чан зи Кьасумхуьр, дустар тӀалал даим ахъайвай рари, шегьер хьуниз хас яри вун, чан зи Кьасумхуьр. Хуьрер патал берекатлу чуьлерин, макан я вун яр-емиш тир хуьрерин, зегьметдалди баркаллу тир эллерин, къайгъудавай кас яни вун, чан зи Кьасумхуьр, зегьметдалди баркаллу тир эллерин, къайгъудавай кас яни вун, чан зи Кьасумхуьр. Хуьрер патал берекатлу чуьлерин, макан я вун яр-емиш тир хуьрерин, Сажидина туькӀуьрнавай гафарал. Шегьер куниз хас яни вун, чан зи Кьасумхуьр, дустар патал даим ахъа варариз. Шегьер яни хас яни вун, чан зи Кьасумхуьр, хуьре патал берекатлу чуьлерин. Макан я вун яр-емишдин хуьрерин, зегьметдалди баркаллу тир эллерин. Къайгъудавай кас яни вун, чан зи Кьасумхуьр, зегьметдалди баркаллу тир эллерин. Къайгъудавай кас яни вун, чан зи Кьасумхуьр. Гьуьрметлубур, ихтияр це заз са иналди къенин и мярекат акьалтӀариз. Квез и къенин сувар рикӀин сидкьидай мубаракрай. Квез чандин сагъвал, рикӀин шадвал, кӀвалера гьамиша берекат ва гьуьрмет хьурай. Къуй куьн кьилел гьамиша чими рагъ ва экуь цав хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Сагърай.